Faní bec bec há foribó de nana dahá de fañssán alamot. Añára bicéc hoi fari de ki buli hoilé, faní no hái añára táki no faijjum. Mogor añárattú faní zedún lage edún añára hái né? Añára bicéc faní hái de hoóñtte hoilé, zettót mazé niki añárattú faní tirac lage, yátoba noóile añára bát hái de thaimor mazé, noóile honókkan óile añárattú bol fore de óile ham ekkán goijjí baade añára faní hái de. Fummen óile añára faní há no zaiyó, faní háite foraiyó zagói. Fummen manúic eggúattu eddine faní ho litar há foribó hoilé 3 litar yátoba noóile 4 litar faní hoón sa. Endilla óile faní bec bec há fore de alamot fañssán añára sai. Ek lombor, gaa sam fúai zaibói, uth fúai zaibói de thaimor mazé añárattú faní bec bec hoón sa. Dui lombor mazé, zettót mazé fecák óliddé cemikká zaibói, noóile yátoba hala cemikká zaibói thaimor mazé añárattú faní bec bec hoón sa. Tin lombor mazé, áyo goríbou, noóile yátoba bol foribóu, noóile éilla fonná tonná fori baade, noóile éilla honókka ham gorí baade, zettót mazé gám beci nelibóu thaimor mazé añárattú faní bec bec hoón sa. Sair lombor mazé, zettót mazé añárattú matá hoóñraibóu, noóile matá gúraibóu, noóile gaa zettót mazé zímaibóu, éilla thaimor mazé añárattú faní bec bec hoón sa. Fañs lombor mazé, dara sisailé, noóile éilla keñl hoóñrailé, noóile éilla áñddi girá ziín asé, íin bic óileyó, yían ekkán de faní bec bec há foribó de nana ekkán alamot. Alamot iín baade yó, enne thaimor mazé yó añárattú faní bec bec hoón sa. Video gán fosón lagilé like do, share goitté no furaiba.